Beloved brothers and sisters, good morning. Good morning. We greet each other, good morning. Good morning. Sa among likod, kanawang kanigid. Let us thank the Lord again for giving us this day. Tapno iti kasta, intay daydayawen tinagan na iti aldaw nga intuyang na, nagpaiken kwa na. And at the same time, we thank the Lord iti sa salunat nga inpaay nakadatayo iti daytoy nga aldaw manen. Agyaman tayo pa nga po Diyos, iti napalabas nga lawas, ket intayo manen nga idawdawatan iti masangwanan. Napadasan yung naglukat ti Panchonan. Mang Charlie, naampay, inumbong, napadasa mo. Nagbangsi tayo, no? Dete, aglalo no, dete, nakitnatiktikan da amin na, tinulit na nga inruaran, dete, kalog na, oho, madayo ka, nabuyok. Aglalo no, dete, pinaspasan da nga tinubtub, nga dete, intapyan no, dete, kasi napadasak, di ubingak, da nagpumpun nga kabagyan me, intayon, kung nadagi dilalakay, da kayo umbing, umay kayo, kung nada kanya me, dagiti katay ayam pumumbing, handa kaya, dapat nagmemerienda. Yung siyak na panak, kahit ko nagsuro sa aglugan-lugan na, ng arog. Na panak, inikwan, da kami mo, iti kampusan to, iti bungon. Ape no, brother, ito yung manong, basta sumurot ka, iti kaliti balitok. Uy! At na balitok dito yung kampusan to. Di ko kadapang kami yung Panchon, tiniktiktikan da, inot da, ako reklamo da pa'y, natangken ko na da pa'y. Napuskul ngamin, kas nakapuskul ni alaman, tiktiktikam, dete, nakamo na mudul sapay mo, dete, kas lang, ang mga paet ka nga, tatawag na de, landok mo nga, datarit na nga pinangkaskas din na namudul sapay, piman. Kaya itikwan linong katanda, bulaga. Makakita ka ti, bungo. Bungo ti tao. Naman ka dito, naruwam sa dito lakayan ka. Diyos talwad na nga tatapilis. Napandangala at nakakawkawayanan dyan sa diktikang pusanto. Napandangala, nang ibati ti kaslang kawo na apog, ginuyod na nga kaslang. Dagtang naging tultulan ti tao. Nagbangsit. Dagiti, balito kang barok. Kung apo iruwar na dagiti bariyang impabalon na. Amo Diyos. Tapos iyawan na may kanyak, nanat size ti sakam, kung na kanyak, size 8 pa lang, ubingan ng dakil sakam ko sa isludo. Kinaman, nung manayking ka, kung na kanyak, ti bitch mo kablo. Kabaro mo pa. Nakasupot pa lang, kabaro mo pa. Kas lang madinaanan, rubber ngamin ay hanga marunot. Hindi, di lumod na kada iso amin. Ngamin, di inruwarda, talaga naanginan sa talaga awan pulusan. Tagtag da nga kas di bungo na kada tultulangan, awanan, nalinay ka tulangla na bati. Nakabuubutan nga yan. Kaya ito na ibasa nga pasit tinasantuan ng Ebanghelyo, kas lakas jay, tilang nagdumaan na, kay tangtangam, o patlaan nga aldaw. Kaya imagine niyo iti panahon ni Apo tayo Yesu Kristo, no kumanatay ti Hudyo, itang aldaw, masapol nga may tanam sakbay nga, lumga, lumnag tinit. That's the rule. Kati pa may anda agad, imami fayda. Ito, mami nga bungunan da amin, nakarupot ti tentel lang apuraw, bungunan da pa'y jero pa na. And within 3 days, pamati dagiti Hudyo, agkatang-katang kanumpay laang te kararwana. At dapay na namnamada nga agungar. Ngam numay kaupat nga aldawan, wanan. Akseptara mo, natayan. Kat di jay matan, amang rugi nga group sa tibang kayan. Malagip ko lang, di dyan naudi nga na-respondyan dito batak nga nasa pulan da nga bangkay dito barangay Kalagip. Apog dandanong pima na ginanakumat kararwana. Nasa pulan da nga natay, yung manginom ka nung amin. Nasa agdandanom, abay na. And let us imagine that. Upat nga aldaw ni Lazaro, probably kasjay ti itsura na.
Di ba? Agrupsan, agangutan. Tsak mo pa'y di nakaangot. Tsak kaya timapan ka kasi nagbangsit. Nakakita kayo ti agungaran. Nagungar nga na tayo. Daka mo kanya ka, the experience ko, dati pinagda simbahan hindi. Da Apo Windel, naturog dan. Apo Samson, da mo ubrana. Da agayap, Apo, may kaman mangkisos. Madi pa rin natunubigat manang rabi Ureta na tayo magdan. Madi Apo, tatang masapad ang alagan di Morgan. Napanak mo. Apo, nakamotorak pa yan. Napanak di dyan. Rugyat ti aglwalo. Dinaganti ang marso ti langit. Ganda nga. Naglulwalo. Ay, naguyag. Kunana. Ahaw. Apoy pandugo mo. Tiyag na layo ng panaginanana. Tinaganti ang mga marso. Tinaganti ang manang inakon. Nagungar sa mo. Tinatayo na po. Apo, di motor agad. Di ka kunaan. Hams. Kunaan na. Meng. Diyos, tibutan ko. Manipo ni Tichak. Kaya tante mo mong mangiskisos. Nakabuubutan. Nasang taagumarta na tenga ko na da. Nakabaragbat ti panyo di ulo na kada. Da kandela na kada. Dung awan da. Da atong di ta kada iso amin. Agumar. Aho, di ka agtatarayan. Aho. Kaya imagine tayo kakabsat. Kasjay. Upat nga aldawang nga naitanong ni Lazaro. Intay dyan na kay tanaman na kuna ni Apo Jesus sa dino ayan na. Lukatan niyo kuna ni Apo Jesus ni Marita anak kuna na Apo. 4 days na. Nabangsitan. That's so smelly na. Awang ka di pamating kuna ni Apo Jesus. Lukatan niyo, linukatan da. Lazaro, rumwar ka. Kuna ni Apo Jesus, ditan, rimwaran, Lazaro. Na si Bibiyag. Ako, agtataray tayo nga tanan, hindi dyan kampusan to. Rumor nga, irwar na dyan lumon na agin iniin rumor. Anak naman ko ng Mang Grace, kaya mumangi na kas dyan. Nakabubutan. Ngayon, anang arunti kaya't nga ibagan ni Apo Jesus kadatay itata. May mga Domingo ti Quaresma. Anang arunti kaya't nga ibagan kadatayo. Umuna kastoy. Isulaan ko na kuma. May salaan ti kay papanan na daytoy. Ana, awan imposible ken ni Apo Dios. Nauray iti pinaka-imposible ti panunot ti tao. No ni Apo Dios, haan nga imposible. Kasi di ko na anati solusyon tinatay ko na dangarot pagsasauda. Ipumpum mo kasi di mo agungar. Diba? Dajalaan ti solusyon ka na tayo nga tatao ipumpun mo. Nung kunukin ni Apo Dios, pag-umarag, kaya. Diyos nga ron. Let us remember, kinabalinan na nga pinagsikog. Di Christmas, kinabalinan na nga pinagsikog, iti may isa nga bakit. Kinabalinan na nga pinagsikog, iti may isa nga balasang, nga haan pa'y nga nasagsagin, ti oray siya sinuman nga lalaki. And then, 80 years old nga babae, kinabailan na awan imposible ni Apo Dios. Amin, kaya na. Teko na karod nga, oray dati, pinaka-imposible ni panunot ni tao, kayang-kaya na. Kitaan nyo, di panahon di, karong-rugin ni COVID, kaslaawan, solusyon na. No, di laang agyantay laang, di balbalay tayo nga dati, kaanon to ay Apo, di dyan ti karkararag tayo. Nung gaputi panapasnag nga pa nagkarkararag ti sa ngalubungan, kitaan niyo kaasin Apo Dios. At dati kaasin na, kaya na nga, already imposible nga banag, pagbalinan na nga posible. Dati alanganin nga banag, kaya na. Ano dagi jay, ti panagbiag to, iredent tayo mo ti panagbiag tayo, dagi ti parikot tayo ti biag. Mapo, awang matpulusan, awang matgastusanan, awang magkwarta na po, di na mo pangabangan ti huwetengan, kung natin nga takanayong nga ta, kasi ti karkararag tayo. Apo Diyos, awang mat isaangan. Apo, awang mat sidaan lang ang pulusan. Awang mat, Apo, kasanon. Ngayon no, at karkararag tayo kan ni Apo Diyos, mamati tayo kan ni Apo Diyos, lagtangakan kanayon, haan nga imposible, at da sumangpot nga grasya.
Ang timadi na ako, di New Year mo namin, hey, pampaswerte, bukal, bumak na nga, tatangatawan, sige, ale, bado ka ti polka dots, nalabaga, pink, iso amin, nangyatang ka ti mano nga itlog, barya, saksangaribo, kadot kwartam, tatanawang kwartamon, nang namnama kalantak ide dyan. Te urek te ko na ngaron nga urek pa kasano nga iyatang mo aming nga itlog ti manok urek pa te manok nga mangukupon ti ipam mo nga agit itlog latan iyatang mo aming nga sa nga buntun nga barya iyatang mo aming nga prutas de tiyandaan ni kagatangan amin no sadot ka di kanto bumakna no di ka mat nga ammo ti agtrabaho di ka mat ammo ti mapanagsapol puro kasjay tangarod awan na. Sumasenso nga ron te biyag mo haan. Ngam no amom ti mamati ka niya po Diyos. Amom ti agkararag ka niya po Diyos. Nabuyugang ti panagtrabaho. Ay kat te biyag mo no mamay. Ano ti pamati tayo? Ate ba kanayon dinuminggo tayo ang kararagan. Ti tao ragbag na apatinayon ti adaan pagpaayan. Mangbirok babaan tin na panagbanog. Iti pamuspusan kadagiti masapsapol. Dito patyan tayo. Because that is scientific and biblical. Di ba? Dito nga tipagbatbatayan ti pamating aglipayano, aggapu iti Biblia, ganaggapu iti siyensya. And the logic dictates na nagtrabaho ka at takwartam. Kat no agaramid kat nasayaat ni Apo Dios gunggunaan na ka. Ang notek ko na ako na ang agmalmalam, makichischismis mo ila obrang. Ito, agkikinuto kayo yung diagdan parasan. Nagtakol ti bukal mo ni. Danggam ti panaglitat na takol. No kastela ti among nga obra ay kaawan. Talaga nga dati parikot mo nga awan isaang, awan sidaan, awang kwarta, nanayon deta. No di ka ang mga bautan ti bukod mo nga ubod nga mapanagtrabaho. Di ba? Iti panahon ti COVID, iti ng tao ba, Diyos ko, talaga, di dyan mo nga narik na nga mangnamnaman at titulong lang tataure, iti SAP, Special Amelioration Program, Special Amelioration Program, mga nasa na yan, DSWD. Alag, rinirida, may jak na ikan! Anong nga ka, magkwartang tao, iti. Ayan, ngamnot at tamod na nagahamod na. Mabaling mo ti mapanagtrabaho, ikalikago mo ti mapanagtrabaho, nito pa'y gamol, di pa'y makasapol pa'y ti, makasapol pa'y ti kwartana, bakbak ng sabay ng datayaw. at adun mo ti irik ng sa ng datayaw. Di mo nga rin mangiparaman. Ay, adun pa'y ti manok na. Di ba? Tanagagat nga mapanagtrabaho. Kaya nyo, pagdalusot dito pagdalusot dito yung simbahan, ikat ti 400, 500 naragsa, siya itong kaupag gasolina. Di ba? Nung nagkagat, awan reklamo na. Mapaadun sa amin yung parparuot king ko na yung mang Grace, mang Charlie. Kano kasi dito ti panunod tayo, dito imposible, nga awang kwarta tayo nga binigan, dito makariin ka ti bingat ka kas lang awang pay, kaganay gayang nga bumangon ta amnam na maam na awan tilutwag. Ngam na among ti agsapol, among ti agbirok, among ti agkarkararag, prayer with work, ora et labora, pray and work. Di mayat, umasenso, te imposible, pagbalinan ni Apo Dios nga posible. Di ba? O anapay, dagiti sakit tayo, Ato dagiti adda sakit na nga cholesterol, sugar, high blood, cancer, terminal diseases. Ato dagiti awanan mataya ko. Kunada. Awan namnama ko, awan pulusan. No talaga nga tarak nung tay sakit mo agad talaga nga pumanaw. Di ba? Dagiti adda sakit na agililad dalata. Ikat talaga nga kakapsot ka gililad la obra. Di ba? Nung bumangong ka, ikaw magbasit ang exercise, agsagan sa nagdalos, kita ay aglangat ka, kita mo ni sumaranta tayo bagin. Di ba? Alam mo na, at datarot sakit mo, naging idalang tapel o ubrang awan
Taraknam ta sakit mo kung ako talaga taraknam mo, iyul sampay. Di ba? Awanan, dyan, aglaingan ko na di ka mo tumaron ti maintenance ngayon reseta ni doktor at dangaron. Talaga ang maustil ka daras. Anong no? Agagas ka, tungpalong ti baga ti doktor. Sa mo buyugan di tinapasnog na panagkarkararag. Haan nga ta nga pagbalinan ni Apo Diyos nga posible nga dete sakit mo nga nakarog at paimbagan na. Di ba? Dagiti milagroso nga imahen nga kunada adunta. Mabandag ka. Kasano tayo nga ma-explain? Alaman? Dagiti testimony da nga terminal cancer stage 4 napasnag nga panagkarkararag ka ni Apo Diyos. Altaw rabiing at karkararag da and at the same time tungtung palan da ti baga ti doktor da. Even the doctor will say, how? Uray ti doktor ko na nanto naman nagpa-check up. Kasano nga napukaw ti bukol ti sakit mo. Even the doctor will say, uray da kami nga doktor, uray da kami nga doktor, adumot dagitihan mi nga ma-explikar na banbanag na nila ang Apo Diyos ti makaam mo. Because, tekunakon, the impossible things in the mind of a people, of human, in the mind of God, and in the sight of God, everything is possible. Di sakit tayo sa kahit mo, awanan, kayang-kaya niya po Diyos nga lusawan amin dagita. Babaan tipan nakabalin na, pinarswana ti lubong, kitaan nyo, naparswana ti lubong, tantulakot sakit mo, di na kaya nga ikatan. Ni Lazaro nga na type, na pagungar na, si kalakot nga masakitan, di na kaya may katang ti sakit mo, ti madi na aming kadatay, but ay ko na nga nagsakit tayo, but agin idatay lang tang awanan, isulantat pampanunutan tayo. Ngimato ti BP ko, nalangatot sugar ko, nalagkap suta ko. Haan na. Let us move on with our lives. Talaga, nadardaras ka, no kasi lang pampanunot mo. Anong no, agtalag ka kin Apo Diyos. Mamati ka kaya na pagbalinan ngay katan na kita saksakit mo. Kaya na. Mamati ka kagkuhanan. Anapay? O dati relasyon pa nakilangan-langan tayo tipada tayo nga tao. Natayan ko na da. Awanan di kayo pipintagunin. Awanan. Di kayo pipintagunin at katapsatan gaputi dagdagan. At titinagbat kayo gaputi bingay yung tidaga. Kaya pala kalyo, ikalayo ta bagbagiyo, nung taga mo lang pagriririyan yung takukwayo, tadaga nga na kay kalya mo. Di ba? Hindi nagmatitikas dyan nga, maperdi, dito relasyon, ti sa nga pamilya, gapulan ti sang kasilong nga daga. Di mo nga isot kadak-kadak, ti madina unirrigated, pwede ka mo nga ron makamula. Di ba? Dito, awang mo nga ron ti pagalaam, ti danong, tapno ko mabalin mo, ay ahapon, alag, agkiin na sa dati bunangan, makita ka lang, gapulaan ti sang kasilong nga daga, nga di mo't agbiag ti imulam taawang pangalam ti danom. Di ba? Maperdi ti relasyon, maperdi ti panakilangan-langan ti pada nga tao, gaputi saan nga sasayat nga ugali, gaputi dakas nga panagat-atap, kitanong kat sumil sinap ti matana. Kada Martes, Biyernes at bubudo at mangkukulam. Di ba? Yung maperdian na talaga yung relasyon pa nakilangan-langan mo ti pa ng mga tao no kasi di pa nagkompanono mo. Ang petunggal agsapat kami na nagbudo tiksilang ko. Tandang akurat mo. Di kami at nga tamat, kurat mo, iswa ka na yung nabudo, ta silang mo. At habang mangkukulam, te karubak. At kasi dyan nga ang timi, yung bala Diyos chalwat na, ginanakumanti kararuana. Amin, tawa, ray daw, at cross na. Sumurad ka, mangkukulam kayo. Natay is-isuna, awan nakakita. Sino nang istimar, nagidibagbaga na nga mangkukulam. Nagsermonak, idi sermon ko, idi natay, idi pumpon, mamuyo mi, ko'y nagnagana na. Ko'y nagnagana na, kunak, natayan ni ante, kunak, at tatuyan, nalami sa bangkay. Yung very panati ko ngamin, ado nagiti mangagas, imagine nyo, nagbaybayad ti 200,000 gaputi kandela.
Di na pa'y laki intad kaniyak, tinikat titakkel na kanintad ko na ito. Ay, natanderan. Sobra na pa natin kung at tuyan may tanaman. Napananan, dagiti mangagas ka kuna nga mangkukulam aming at tao taglawlaw na. Naawante pamati na kin Apo Diyos, napanante pamati na, napan ka dagiti gold digger. Gold digger, kung alaan damon aming ang kwartanan. Agasin yun, 400,000 yung bank account na, hindi matay, 15 pesos. Alaman? Gaputa awante pamati ka Apo Diyos. Di oreda kami, madayo kami pa yung kabagyan na di mi kahit mapanan, naperdi ti relasyon. Dagiti asudag na karuban, na di na pa yung asaganan, naperdi ti relasyon. Gaputa, na awante pa nagtalagkan pamati kin Apo Diyos. Imagine ta? Kaya tayo makasditi pa nagbiag tayo, mapukaw tayo pa nagtalag tayo kin Apo Diyos, mapukaw tayo pa karuba tayo, tayo kabsat tayo, gaputi kinaagom, gaputi sobra nga pa nagpanatiko, gaputi kinatangsit, ay, di ka mo dito inalada. Oy, dumawat man ti bulong ti marunggay mo. Ay, di ka kumamot agmula ti marunggay mo, tadadamat ko. Di ba? Kakaiso na lang karon iso libre kada tay kumang kadi dependent nga padawat kitaan niyo to no kasde kinanat na natangsit ka di ka amo makilangan-langan nga na sa ti padang nga taong te kasde kung bunang ikararagan na kate karubang alaa mo na mo. Di ba? Ngum no nasayat ko mga lakman dito yung marunggay wow pukanam. Kita ala po bendisyon ang kuna nakin ka. Di ba? No, amutin nagbaling nga ng parabor, amutin nga estimaran dito, relasyon tayo, itipada tayo nga tao. Urenti unag ti familia tayo, no, amutin nga sayaatan ti unag ti familia tayo, at dati open communication, awan ti panag-iinimon, awan ti panag-iinilam, panagbibin na sakit, iti unag ti familia, awan nga mapukaw ti relasyon, ang namatay na relasyon kat pagungaran ni Apo Diyos ti panagbiag ti tao. Diba? Let us remember that kanabsat. Iti panunot ti tao imposible. Ngam ni Apo Diyos awan ti imposible. Ti madina aming kadatayo makatagbalin tayo nga tao ti Biyernes Santo. Pasig nga ipapatay. Diba? Pasig nga ipapatay. Ngam laglagipon tayo, tattao na tayo tinawag. Tattao na tayo, ti panagungar ni Kristo. So, gabuna nga, nagiti, haan nga nasayaat nga panpanunon, haan nga nasayaat nga aramid, itanong tayo, iwaksi tayo, idulin tayo. Kung pagungaran tayo, iti kaunggan ti puso tayo, di kinamanagayat, iti nasayat apan nakilangan-langan ti pada tayo nga tao, tapno amin nga imposible nga panagkuna tayo ti biag tayo, pagbalinan ti Dios na posible. Kas ti panang pagungar na kini Lazaro, nga natayon o pangaldawan nga natay. Diba? Ti kuna tayo tatanga panahon ti Quaresma, panang pabaro, ti bagbagi, panunot, rig na puso. Napunitanan ti altar kada iti imahen. Andan malagip ko at ano may isa nga nakakurkurapay nga parokya. Nakurkurapay pa nga tangom datayo. Bagkada tayo dati na pagsisilpo nga pinangkwa. Diyan awang ka no igatanda. Amoy na may nang ni Apo Padi. Pinagtalikod na iti rebulto. Piman. Apay ngamin nga apay mo ngamin sa sakbay ko gibusan ti sermon ko, apay ngamin nga lengdan tayo nagita ngamin imahen kanabsat, ala kada tayo nga mamati, no makakita tayo ti imahen, kas lang dito pamati tayo nga may turong ijay langit kat dito agragsak, diba? Nakaragragsak tayo no makakita tayo ti imahen. Ngam, ti kwa na dita, let us have the fasting. Panahon ti Quaresma fasting. Fasting of the senses, fasting of the eyes, the mouth. Ti panag-Greek na. So, awang pa ti panagwaris pa ilaan. Ag fasting tayo.
tatno at nga tartarigagayan ti unag ti puso tayo, dete Paskwa ti panagungar, nga di jay adda amin, makitam ti rebulto, adda waris, adda gloria, adda alleluia. Ag fasting tayo unag ti simbaan, adda sabsabong ti simbaan, tatapanawon ti Kwaresma, awang pulos makitam iti altar, awang mangag mga alleluia, awang mangag mga gloria, nakabawi-bayilan nga kanayon ni Apo Padi, tapno tarigagayan tayo, nga intay turambaka, nga marambakan kuman, deta Paskwa ti panagungar. And to remind us that nung makita tayo nga nakabelo, nakaabungot, there is something different. Sabsabali na ito nga panahon, which is true. Sabsabali nga panahon nga talaga, taing puno. Naman, sabsabali nga talaga ti panahon ti Kwaresma because we are called for renewal. We are called to renew ourselves. Para waran tayo, dagiti kinaimbag nga at nakada tayo. Tapno ti Diyos may ayaw ka dito imposible, agbalin nga posible. Nung ti madina mo nga aming kadatoy, panahon ti Kwaresma semana, ala sige, natay nga agpaiso ti kinatangsit, kinaimot, dagiti nga nasayat nga ugali, nung tuno panagungar man Lunes kalpasan ti panagungar, Lunes ti panagungar gat, ala, di tamanan, apa, riri, ano nga ron, pinaginanamlaan, agbalin manan ang imposible, dagiti posible kuma. So malaglagi po nagakabsat, karkararagtagin Apo Diyos. Dito pamati tayo kang kuwana. Dito kang runaan. Awan ti imposible. Iti panunod ti tao imposible. Ngam iti pata, panunod kan nakam ni Apo Diyos. Awan pulos. Iti imposible. Amen. Posible. Amen.